Mahamaya constituency ke parlo Narlongati Adarsho rong adung kido Uttar Borbil Havar pen che koinot Sorkar pen ki pipon veterinary la pen ihu medical sub-center achetai long don nerkep ahem tunatum penang ningkan pen amina hem achetai pinchong det theklong si Hauraghat regional committee ke SYC ro tum pen ningkang samse chepaklang pon Pinimati jong ni pai kriner kebarni Havar Kehat Regional Committee Karbi Student Youth Council aro tumpen patir piponsi Narlongati Adarsho lapen Uttar Borbil Havar along kidu ihum veterinary lapen ihum medical sub-center achetai long penang an ningkan pen labang so office achetai long doner kebahem tunatum sokero la pornang lelote sokisi pen chenglok kepang renga pi anta bang so office achetai alo long si keko lapen long lita ke pet ponason si theklong La sojo ke SYC lepen Hauraghat Regional Council atumpen adimaklong an pale damsi veterinary along cycle mang phatumpen chingki chithanam lo bangso hud veterinary cycle claim atumpen kachithanu na tengke penanar ni pen setame than lo bonta patoi tesi sai hemalong aning ke hangaling si claim tam bom pusi akoi pipon jongdame penang ana ningkan pen ke do veterinary lepen medical sub center along ahoya pom ka vedera jok penang ke sundolo lapen penang ni pen setame sorkar along mate non ki khiba malong pachini lo bonta kelang kapang kre joksi nona bangke long leke pet lapen sai hema phan anta aman pipon theklang vedat lupusi KSYC claim bang tu pen pachini nilitum labangso Uttar Borbil Veterinary labangso banduri arlo along keche so tum sok bui tip si theklong tasi alang litumhan ka jupona teng polotang te veterinary department atung ben thang order pin men si labang so asok ibui so cycle mo dab sini tumar julong lo ni tum ning duk pilok ya swai ro pe hitame la pen alang ni tum han nilihin ben kipugang tung ka chunung rigang tung la poyan lo nona mat labang so asok bui dak ben tek kon plot si aki mi ni ben chuning ri lo bai tek ponon e tame pena pang bong baning weng bong se moron chiti dia sila bang so dim bang pa khali wang nang po pe nilihin ben chuning ri lo la pen la so sok bui pining aningkan se ke cheng lang ma mata aningkan kaprek bandala son bui bom lo litum kedam tang ningkan na bui bom lapen kedam tang ningkan ki bui anta thang order awe department veterinary department ong atum thang order en even salang litum bui bom se tumar julong intela dak veterinary department na hen pen ko pine ki pudondo malam the tan ki pudondo ma nilitum malang litum han karjo teng bote alang litum hanta thang order en even sange thandun anikan wang ro si bui bom mane chulang ro pason he mane dak ilitum la so veterinary department la bangso dim nong edo ilitum arleng so edi mati ase alang litum cholang rok pason si ni tum arjulong lapen propjin pen Karbiang long autonomous council atum pen kelang chari ponchia phanta kachuni ri patupon Havar Kehat pen Harsing Rongpi Karbiang long live